Ndisanapitirire, choyamba tikuyenera kudziwa kodi cluster bomb ndi chani, nanga ndi chifukwa chani maiko akutsutsana ndi America kuti isatumize ku Ukraine. Cluster ndi mabomba ang'onoang'ono amene amayikidwa malo amodzi mu roketi kapena missile. Akaliphulitsa malere limamwazikana ndi kukagwera pansi. Mabomba amenewa akafika pa nthaka ena amaphulika, komanso zimatheka ena kungokwiririka pansi osaphulika. Kugwiritsa ntchito cluster pa nkhondo kumapereka chiopsezo chachikulu kwa anthu amba. Mwachitsanzo 1964 nkudzafika 1973 kunali Vietnam War. America inaponya ma cluster bomb 260 million, koma 80 million sanaphulike, anangokwirika pansi pa nthaka. Nkhondo itatha, anthu anabwerera nyumba zawo ndi kuyambanso kukhala ngati kale. Koma zimene anakumana nazo zinali zopsa kwambiri. Mabomba akhala kuphulika ndi kumapha komanso kuvulaza anthu osalakwa. 1978 Israel inaponya ma cluster bomb ku Lebanon pamene amalimbana ndi Palestina, koma anthu ena amafabe kumeneko mpaka lero. Ku Kosovo, NATO inagwiritsa ntchito cluster bomb mchaka cha 1999. Itatha nkhondo, anthu oposa 100 anaphedwa ndi mabomba pansi. 2001 America inaponya cluster bomb ku Afghanistan. 2003 NATO inaponya 75,000 cluster ku Iraq pamene amalimbana ndi Saddam Hussein. Maiko onse ndatchulawa ngakhale kuti nkhondo inatha, mabomba pansi amaphulikabe ndi kumapha anthu osalakwa. Apapatu ndimangopereka zitsanzo kuti mudziwe chifukwa chimene maiko ena akutsutsana ndi ganizo la America lofuna kutumiza cluster bomb ku Ukraine. Ku Vietnam kunali nkhondo imene inatenga zaka 10. America inaponyako 260 million cluster bombs. 80 million bombs sinaphulike nangula pansi pa nthaka. Pofika tsiku la lero anthu oposa 8,000 anaphedwa kumeneko, akati alime bomba laphulika, mwana akati asewere digwire chimwira ndi toyi chaphulika, iye aitenti timange sewu tingolambula pang'ono chaphulika. Anthu oposa 8,000 avulala, ena amaduka miyendo chani kumenekoko. Bomba imene inatchedwa kumeneko 1964 1970 likuphulika mpaka lero. Maiko a Kosovo, Iraq, Afghanistan komanso ku Lebanon zikuchitikabe. Ambiri mukhoza kumadabwa ponena kuti kodi amene anayambisa cluster bomb kapena amene anapanga bomba limeneli ndi ndani? Monga tonse tikudziwa, Adolf Hitler amatchuka ndi mbiri zonyasa, koma pali zina zabwino zimene anapanga zikupindirabe dziko lapansi. Tikangomva dzina la Hitler timayena kuti ndi dictator, munthu oyipa kwambiri, koma tidziwe kuti pali zinthu zina zabwino zimenenso iyeyu anapanga zimene zikupindirabe dziko lino. Mwachitsanzo, mankhwala a chloroquine, ena amati chloroquine, anapangidwa 1934 ku Germany mu nthawi ya Adolf Hitler. Iyeyo ataona kuti malungu akuvutitsa kwambiri, anasonkhanitsa anthu ndi kupanga mankhwala a chloroquine amene tikugwiritsabe ntchito mpaka lero. Ballistic missile imene amanyada nayo a NATO komanso a Russia amene anayambisa ndi Hitler mchaka cha 1936. Anti-ship missile anayambisanso ndi Hitler. Russia ndi America anangotengera luso lake. Zakumwa zija zimene timamwa m'makwati, Fanta, anabwera chifukwa cha Adolf Hitler mchaka cha 1940. Chimene chinachitika kuti Fanta uja apangidwe, panopa ku Ukraine kuli nkhondo. Taona America itapereka ma sanctions kunena kuti Russia pali katundu wina amene sangapite kumene kuja ngati McDonald's. Russia yamba kupanga McDonald's wawo. 1940 pamene kunali World War II, America inalitsa kampani ya Coca-Cola kutumiza zokumwa za Coca-Cola ku Germany. Adolf Hitler ananena kuti it's fine, anauza kampani ina kuti ipange chokumwa china
chimene chilowe m'malo mwa Coca-Cola. Ndiye panali munthu wina kumeneko amene anakwanisa kupanga Fanta ndi amene analowa m'malo mwa Coca-Cola ku Germany kuyambira 1940 ndipo anakondedwa kwambiri pa dziko lapansi. In short, Hitler anapanga zinthu zambiri kupatula mbiri yoyipa imene amatchuka nayo, kupha Ayuda 6 miliyoni, kuchita tsankho ndi anthu akuda, komanso kuyambitsa World War II. Hitler anachitanso zabwino zokomera dziko la Germany. Mu nthawi yoyambirira ya ulamuliro wake, zaka 5 zoyambirira, anayambitsa mafakitale ambirimbiri, analimbikitsa ulimi, anachepetsa ulova. Kampani yopanga magalimoto imene timayidziwa ija Volkswagen inayamba 1938 mu nthawi yake. Hitler ndi asilikali ake ndi amene anapanga cluster bomb yoyambirira mchaka cha 1940. 1945 ataluza nkhondo komanso kuphedwa, Russia ndi America anabira nzeru zake, anachita upgrade bomba limeneli ndi kulipanga lokulirapo. Ndikuwuzeni kuti cluster bomb ya Hitler imalemera 2 kg pamene ma cluster bomb amasiku ano a Russia komanso America amalemera 9 kg. Ndiye tikamaona America ndi Russia akunyada kuti ayi ife tili ndi ma anti-ship missile, ma ballistic missile, ma cluster bomb, komanso tikamanyada kumamwa Fanta, maukwati ndi maphwando, zonsezi ndi zipatso za Adolf Hitler. Pa 6 July, Joe Biden walengeza kuti atumiza mabomba amenewa ku Ukraine. Britain ndi Spain sakugwirizana ndi fundo imeneyi, akuopa kuti mabomba amenewa akhoza kulowa pansi pa nthaka ndi kudzapha anthu osalakwa kutsogolo kwake. Komabe America kudzera kwa security advisor Jack Sullivan atiuza kuti Ukraine ilibe zida za nkhondo zokwanira, akuyenera kupatsidwa mabomba cluster amenewa kuti akateteze dziko lawo. Former president wa Russia Dmitry Medvedev atamva nkhani imeneyi ananyoza Mr. Biden ponena kuti ndi nkhalamba yatsa pang'ono kufa, akutumiza macluster ku Ukraine chifukwa kusakasaka mitsamiro yopita nayo kumanda. Nkhani imeneyi ya macluster bomb ndi nkhani yovuta kwambiri. Pamene America ikutumiza macluster bomb ku Ukraine, adziwenso kunena kuti Russia ili nawo ambiri. Russia imachita zimenezi mobisa, simaponya macluster bomb aja ambiri chifukwa imaopa kudzudzulidwa.